Bismillahirrahmanirrahim. Berdoa dulu. Udah. Coba nyetelnya gimana? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Ayo teman-teman semuanya kita makan seadanya nih sama ikan asin sama kepala ayam penyet. Ayo makan kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah mantap ini sambalnya. Ini Enggak. namanya kelemani. Kalau orang di Sunda itu makan lalapan wajib biar enak. Ya iya. Sambalnya pedas banget. Balapan kalah. Katanya mau balap sama bapak makan. Balapan lah. Anak cowok makannya harus banyak. Terus sama ikan asin enak. Orang mah makan pakai gulai, kita mah pakai sambal aja sama lalapan. Ini makanan favorit sambal. Oh iya, kamu kalah bapak. Makanya masa bapakmu udah mau habis kamu belum? Wah, payah. Oh, gulanya. Besok. Mantap pokoknya. Sambalnya, sambal. Sambal goang. Wah ini nggak kemakan nih. Lagi enggak? Ini kan kamu yang makan.